o'n i'n gweithio ar ôl ysgol, cario allan, yn Johnson's Cleaners. Ac o'n i wedi meddwl mynd i'r armi. O'n i bod am medical a bob peth, de. Ond oedd mam dead yn erbyn yr armi. Felly ddechrau mynd tisiad yn y goleuad, hanner 100 mlynedd yn ôl. Wel, dros hanner 100 mlynedd. 1958, pen o'n i'n 15 oed. A mae'n diawl, dwi dal i fod wrthi. Mae nhw maintenance free, de. A ti'n cael beth a British, de. Llwyth o rybys, de. A dweud y gwir. Wel, mae'n edrach yn hen, ond maen nhw lot i draffaeth. Does a ddim gwachad ar ei hola nhw. Yr unig beth yn ei roed i hon ydy roed yr oil i mewn yn hi, dechrau'r wsos, a dyna fo. Mae hi'n iawn wedyn. Am wsos gyfa, ddim eisiau poeni dim amdani hi. Dim yn torri lawr, rhyw fath a pethau y modern yma rwan. Ond efo hein, wrth wrthyn bom yn nhw, maen nhw dal i fynd, de. Mae wedi mynd i digital printing a bob beth. Mae bob beth yn computerised. Mae hon wedi cael ei wneud ers y 60au. A bydd i'n mynd am hanner 100 mlynedd arall hefyd. Ond bydda i'm yma da gynnu, de. Gen i ddwy ferch, ond does a ddim diddordeb gynnyn nhw mewn argraffu. Maen nhw wedi mynd i nyrsio. Mae un newydd basio i master's degree efo health care. Wedyn mae hi'n health care visitor. A mae llall y midwife. A wedyn, fath o dwi'n dweud, dim diddordeb o gwbl, de. Dim diddordeb o gwbl. A wedyn, neb i ddod ymlaen. Wedyn, does am pwrpas i brynu perianna newydd na dim byd, de. Yn onast. Wrthys i'w wraig ysdi 6 mlynedd yn ôl. Waith i'w ddod i fo ma i basio'r amser yn onast. Ond dwi'n cael plesar efo beth dwi'n neud, ti'n fel. Mae'n meddwl bod tros di, so ti'n cael plesar yn dy waith, de. Waith i dwi'n dychwynio am waith gwahanol, de. Birffaith onast, de. Mae'r computer yn fannu bob beth rwan, de. Diolch ots beth, mae'r artwork a bob beth yn cael ei wneud ar computer. Ond dyna fo, fel am ai, wedyn mae'r hen oes wedi mynd. Ond dim byd gwell i dod yn ei lefoedd i ddweud y gwir, de. Does am crefft yn ei ddim mwy, de. Weda rhywun oedd ar lôn dod ar computer ac wneud joban mewn 2 funud, de. Fel oedd i ystalwm, oedden ni'n gorfod cael crefft am 5-6 mlynedd, de. A peltan bydden ni'n gwneud beth yn iawn, de. Dyna be oedd i, de. Llaw bonclus, de. Dwi wedi bod wrthi wan ar ben fy hun ers tua ganol yr 80s, a wedyn dwi wedi ymddeol 2 flynedd yn ôl, ond dwi dal i fod yn brysurach na dwi wedi bod erioed.